Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza noonekete kwithukira abunge ba Meru ri kwonekete siasa ikiaririrua bunene kiri ndiunga ya rais kauntini ya Meru. Kawira augite kwina antu 10 bakuriwa mbecha kathumba ta michara, indi nika bakwenda gutonyerera utongeria bwa kaunti na gutigira Ameru batikugunika, untu buria augite atitikiria bukarika. Ni aria augite antu bau thina iria nene ka batikwenda gwitikiria nwe akaririte giti kia ungavana Meru. Morgan Mwiti ni agutwachia ikinya. O kairi, rwatwa gatigati ka ngavana o Meru na atongeria bangi bonthe, guti witho ka uma rurio. Rwatwa ruru rwambiririe igita riria MCA ba Meru beja gutiura ngavana Kawira Mwangaza obisine, indi ajukia njara ya atongeria ba thirikari ya Kenya, ario minista wa urimi Mithika Linturi na ngavana Kawira Mwangaza onokera ciarera. Ntuku ya narua methone ja rais wa Kenya na munini wawe, ngavana Kawira ajukia kanya kangi ga kwonania mpatho cia Meru. Ngavana Kawira Mwangaza ariuga kuri na atongeria 10 baria arumite na abeta cartel, baria akuuga neka bakwangaratania utongeria bwawe. Wategera 10 baba ni abunge kenda ba Meru na seneta wa Meru Kathuri Murungi, bonthe bakeja 10. Meru County haitatekwa nyara na makatero 10 ambao wanafikiria Meru iko na shida. Watu 10 viongozi ambao wanalipwa mshahara wa 1 million ama 500 and above hawawezi kumake decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Tunakuomba ufungue Meru siku ya leo, Mheshimiwa Rais. Na kuna watu hawajakubali gavana ni mama. Kuna watu hawajakubali gavana ni mama. Kama vile kuna watu huko juu ambao hawajakubali rais wetu alichaguliwa. Warikana, kiri kiatho kia ngavana Kawira Mwangaza gia kunyua muuma, nekira wirane bwa kuritaniria ngugi na atongeria baba, nabo barauga bakamugwata mbaru. Ankwenda kwira mama county, tutafanya kazi na wewe. Na twatethania, na utega kwa nguru. Tunakupatia support yote. Huko Central Imenti ni kwenu. Tutakusupport kwa mambo yote yale unataka tufanye, mpaka tuone wananchi wa Meru wameinuka. Kuwa na uhakika ya kwamba sisi tukiwa katika serikali kuu kule juu, tuko tayari kufanya kazi na wewe, na hakuna wakati hata mmoja ukituita wakati ambapo unatuhitaji, tuko tayari kufanya kazi na wewe ili hao wananchi waweze Na mimi kama mbunge wa Igembe Central, naahidi kukupa support yangu na ya wananchi wa kwangu, na naahidi kufanya kazi na wewe. Tuwe na huu mshikamano wa viongozi ule uko mbele yetu siku ya leo. Hatuna tashwishi kuwa under your leadership, Meru will grow to greater heights. Na mimi nikiwa mjumbe wa county headquarters, nakuhakikishia nitakuunga mkono 100 kwa 100. Enda sikiza watu huko, usisikite watu wako ofisi. Ule ameondoka alikubali kuketi chini na watu wa ofisi, ndio kwa sababu wakati alikuwa anaenda kwa wananchi, wananchi walikuwa wamejipanga. Ni untu bwa heshima yaku, batwi tugakara nthi nagwe na members of parliament twinthe, na tukare nthi na members of county assembly Meru-ini yetu twinthe, nikenda tugetikaniria na tugwatanire nikenda tukuria Meru mbere. Wathujathuja na utegere kiri historia ya utongeria bwa kaunti ya Meru, kiri siasa cia Meru, ngavana wa mbere Peter Munya naremerwe kurita ngugi na abunge, nabo bamwona ugaruku kiri kithurano gia 2017. Kiraitu Murungi nawe ejira na kajira kau na mantu jarakara uu. Na nandi kagitene gaka ni ngavana Kawira Mwangaza ucokeretie itinda riri. Waziri wa urimi aja nthigurune Mithika Linturi ni umwe wa atongeria baria batwire kurungama na ngavana Kawira Mwangaza ti rimwe kana jairi kuuma mathina jawe ja kwambiria. Tuko tayari kusimama na wewe, tutakuunga mkono, tutahakikisha ya kwamba umefanyia watu wa Meru kazi, na usistuke, tuko tayari kusaidiana popote pale. tutakuwa kuhakikisha Meru yetu imesonga na ikaenda mbele. Tufanye siasa ya maendeleo na vile tutajenga kaunti yetu. I competed with Kawira Mwangaza akanishinda kura. Na nikasonga mbele na tunajua ayo huyu ndio gavana amechaguliwa hapa. We must support her by all means as the leaders of this county because we want peace in this county of Meru. Hatutapigana throughout. Vita itakuwa ya kuumiza watu wa Meru. And for that matter, tafadhali, hatusemi gavana asiulizwe maswali. Hapana, lakini how do you ask gavana maswali in 7 months? 7 months, the primary document ya oversight, because I was a senator, is the controller of budget report, is the controller, the auditor general report. Indi ntuku ya narua, mbere ya metho ja Rais Ruto na munini wawe Rigathi Gachagua, Gavana Kawira Mwangaza agira Waziri Linturi nchune buru na kumwika gikabune kia baria batigwitikia ngavana ni mama, kinya kethirwa Mithika Linturi namwitire aria na gitio gikinene buru. Wacha nichukue nafasi hii kwa heshima kuu nimkaribishe gavana wetu wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza, akuje anene na aseme. Alafu gavana, ukishamalisha, umuite Mheshimiwa naibu wa rais ili aweze kumkaribisha rais. Asante. Kuna matajiri na viongozi wachache ambao hawajaamini ya kwamba walipoteza katika kura ambazo zilipita. Ni vizuri wajipange na waelewe ya kwamba Meru iko na kiongozi, na kiongozi ni gavana, ni gavana, ni gavana, ni. Kwagira atongeria bangi gitio na nchune, akumba gutigira utongeria bwa ngavana Kawira Mwangaza acheke, kana ageka rututu onthe aitanirie ngugi na atongeria bangi kenda kugia ngwataniro. Morgan Mwiti, Weru Wikendi.